Allah, samne kurban aiyér Allah, tuáñgor ókkole kurban goríbo, gorib ókkole sai no táke fán, e gorib ókkolor hók adai gorí banai diyo Allah. Ai Allah, nizor sompotor hísab gorí, córno olongkar hísab gorí óre kurban wajib ói zaile añáráre kurban gorí banai diyo Allah. Ai Allah, kurban zargói, ruza zargói, kurban aiyér, ruza aiyér, aiyér zar. Ai Allah, hotte Arkanor sorzominot zaibar tarik aibo Allah. Ai Allah, ei zomin loibolla zara fikir gorer, mehénnot gorer, cesta gorer, siyasot gorer, beggúnore kobul gorí lo Allah. Asmani bola, zomini bola, tui hefazot formai Allah. Mosjid madrasare kobul gorí lo Allah. Za za zorurot lage, onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Ai Allah, añára zara tulli zibone ekbar óileyo Mokka Modina Hojje Baitullah ziyarot nosib gorí diyo Allah. Zara ekbar dekí tarare bar bar zai Hojje Baitullah nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, onor hañse abar foriyad, añárar ma ókkol hát tulle, bái boinan hát tulle, no zani har feçor maze bacca asé, nekkar dindar forhezgar banai diyo Allah. Ai Allah, añára hát tuli bout biyaraimma, ma baf biyaraimma, fuain biyaraimma, góror maze, bisánar maze lamba ói foijja asé Allah. Ai Allah, meherbani gorí cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añárar ei mosjidor musolliyane keram ókkolore kobul gorí lo Allah. Janab Umar Faruk sábor wasé dai, ai Allah, añára beggúnor rizikot, hayator maze, bebsar maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ibar monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Baki zun fuain asé beggúnore elomdar banaiya, elomdar banai diyo Allah. Bou zamair dormiyanor maze muhabbot kayem gorí diyo Allah. Onor hañse céc foriyad, moidane hácoror maze hono amol zodi no táke, aijjar waz forar usilai añáráre maf gorí óre, ai Allah, fursatore asanor sáte far gorai jonnot foijjonto foóñsai diyo Allah. Ai Allah, añárar ma bafor naformanittú hefazot formai Allah. Añárar doyu. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Durud Shorif fori. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar, bodkar bonda, onor caki dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, Allah, dinot goijjí, ratiya goijjí, Allah, somosto gunáre maf gorí do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, ór óri, egana guccí ól zara duniyaittú bidai loi giyé, beggúnor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Hái Allah, janab Muhammad Faruk sáheb Allah, Ai Allah, janab Omor Faruk sáheb aijja waz fora kayem goijjé, onor dorbarot cúkuriya adai Allah. Ai Allah, one hadiya diyó maiyafua morotfua, e maiyare háfeze Kuran banai faijjé de onor wastai. Ai Allah, onor dorbaror maze cúkuriya adai goijjé de, onor cúkuriyare kobul gorí lo Allah. Ai Allah, ziyán waz forar usila loi, e maiyafua zibar sinar modde 30 fiyara Kuran Córif golai Allah, e sóto duzar zado maiyafua Allah, nabalek maiyafua ibare nekkar, dindar, forhezgar banai do Allah. Ai Allah, ibar mumor zindigire cúndoijja zindigi banai diyo Allah. Ai Allah, emon góror bebosta goríyo, ze góre Kuranore somman goríbo Allah. Ai Allah, Kuranore osomman gore de erimma górottún e maiyafuare hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, Kuranor wastai ibar ma baba, dada dadi, nana nani, egara gucthí ól zara beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, janab Omor Faruk sáhebor fuaindor hayator modde, elomor modde, rizikor modde borkot nosib gorí diyo Allah. Allah, e maiyafua ibar ma babar moto añárar fuain ma babare bággoitta kuailla bonibar toufik diyo Allah. Ai Allah, e háfeze Kuranor somman onor nobiye hoóye. Ó duniyar musolman, Allar nobiye formar, e háfeze Kuran banai dóile, háfeze Kuran amoldar, háfeze Kuran maiyafua morotfua duniyaittún intekal formai dóile, Allah bole zominore koborore hoi dibo, kobor, e háfeze Kuranor gar maze zone esposto no goró. E háfeze Kuranor gar gusto zin asé, in hánolla tuáñralla haram banai diye. Hai Allah, endilla izzot deháiyo de, e háfeze Kuran añárar góre góre toiyar gorí diyo Allah. Ai Allah, añárar ma baf ól, kissú ma baf ól Arkanor sorzominor modde táki giyói Allah, koboror bútore Allah. Maze maze tará kintu awaz der Allah. Ai Allah, ziba ma hárai, baba hárai, hát tuille Allah, decor bútore, baire koboror bútore asé Allah. Ai Allah, fottí zonor kobor loiyóre, jonnot loiyóre sorak gorí do Allah. Ai Allah, añára zara hát tuille Allah. Ai Allah, janab Umar Faruk sáhebor moto háfezor baba óibar, ma óibar toufik diyo Allah. Ai Allah, ziyar wazor maze ibar mar monot uçiyóre, babar monot uçiyóre, onor hañse dua sai Allah. Ai Allah, funni de Allah, dadattún, dadittún, natilla buli óra beci arzu accíl. Háfeze Kuran banaiyóre saibar tamanna accíl Allah. Ai Allah, duniyar maze tamanna in fura gorí no fare Allah, kiyamotor moidanor maze óileyo e háfez natir arzure fura gorí diyo Allah. Ai Allah, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde natir Kuranor telawot funi funi dada dadi nana nani beggúnore dhiyai dhiyai jonnotor mikká loi zaibar bebosta gorí diyo Allah. Bangladesh sorkar, fulic, BDR, army, RAB, APBn, fulic, head mazi, side mazi, block mazi, ai Allah, gerami manúic ól, mastor, daktor, injiniyar, toblig wala, alem ulama, fordanocin ma boin ókkol zara hát tuille beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, samne kurban aiyér Allah, tuáñgor óle kurban goríbo, gorib óle sai no táke man, e gorib ólor hók adai gorí banai diyo Allah. Ai Allah, nizor sompotor hísab gorí, sorno olongkar hísab gorí óre kurban wajib ói zale añárare kurban gorí banai diyo Allah. Ai Allah, kurban zargói, ruza zargói, kurban aiyér, ruza aiyér, aiyér zar. Ai Allah, hotte Arkanor sorzominot zaibar tarik aibo Allah. Ai Allah, ei zomin loibolla zara fikir gorer, mehénnot gorer, cesta gorer, siyasot gorer, beggúnore kobul gorí lo Allah. Asmani bola, zomini bola tui hefazot formaiyo Allah. Mosjid madrasare kobul gorí loiyo Allah. Za za zorurot lage onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Hái Allah, añára zara tulli zibone ekbar óileyo Mokka Modina Hojje Baitullah ziyarot nosib gorí diyo Allah. Zara ekbar dekí tarare bar bar zai Hojje Baitullah nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, onor hañse abar foriyad, añárar ma ól hát tulle, bái boinan hát tulle, no zani har feçor maze bacca asé, nekkar dindar forhezgar banai diyo Allah. Hái Allah, añára hát tuli bout biyaraimma, ma baf biyaraimma, fuain biyaraimma, góror maze, bisánar maze lamba ói foijja asé Allah. Hái Allah, meherbani gorí cifaye kamil ajila nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, añárar e mosjidor musolliyane keram ókkolore kobul gorí loiyo Allah. Janab Umar Faruk sábor wasé dai, hái Allah, añára beggúnor rizikot, hayator maze, bebsar maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ibar monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Baki zun fuain asé beggúnore elomdar banaiya, elomdar banai diyo Allah. Bou zamair dormiyanor maze muhabbot kayem gorí diyo Allah. Onor hañse céc foriyad, moidane hácoror maze hono amol zodi no táke, aijjar waz forar usilai añárare maf goríyore, hái Allah, fursatore asanor sáte far gorai jonnot foijjonto foóñsai diyo Allah. Hái Allah, añárar ma bafor naformanittú hefazot formaiyo Allah. Añárar doyusittún hefazot formaiyo Allah. Añárare morot fuaindore maiyafuaindor moto solonottú hefazot formaiyo Allah. Maiyafuaindore morot fuaindor beddori solonottú hefazot formaiyo Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí loiyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.